Ogni 30 secondi ci dropperà di random item L'ultimo che rimane su, vince Cosa sei? Perché io mi apro eh Ecco, arriva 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 Non guardate il mio item Uuuuh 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 Guarda Uuuuh F**k Uuuuh Io Ti diverti? Ti diverti? Il primo a morire è lui Uuuuh Uuuuh Vuoi vedere cosa è in mano? Vuoi vedere? Vuoi vincere kiwi No, aspetta, è niente Eeeh Eeeh C'erano quasi Pensavo che un colpo bastava Vuoi riusci il fraco Tieni Aspetta, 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 aspetta Aspetta, aspetta Uuuuh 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 Sei morto Sei morto Uuuuh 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 Sei morto eh Perchè mi lancio Uuuuh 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 Eeeh Dai, dai vieni Nilaia Dai Oh come Come osi? Te lo spacco Iiii Perché non riesco a picchiare Infatti, va così lontano? Vai, manca un brock e sei morto Iiii Uuuuh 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 Let's gooo Uuuuh Uuuuh Mi hanno i cappelli della vittoria Si Non vuoi che non sei da parrucchiere Che cosa pensi eh? Sei sopravi un brock e pensi di essere da parrucchiere eh? Uuuuh Eccomi qua Bah Dopo questa raga Bah Ma che Quello che è questo? Ma questo è un po' Un po' terrificante Cambiamo Sembra che Ho una malattia Guardatemi Si è preso un covid Dovremmo essere più seri Guarda Tocca e camicia Oh Anch'io sono già serio Allora l'unico serio qui non è È questo qui eh L'unico serio è Camicia Guarda vi prendo per gli occhiali adesso Sì sì L'unico che non è serio è questo Io sono un panda Sì sì Fatti di andare allo zoo Sono nudo Vai allo zoo Sono nudo Guarda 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 Ma guarda l'iste Cosa ti faccio ridere? Ti faccio ridere? Ti faccio ridere? Allora Se io vado in un ristorante Se io vado in un ristorante Se io vado in un ristorante Trovo questa cammiera Io esco Raga io non so Oh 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 Tu non sai cosa so io qua C'è l'uovo di drago? No Cos'è quello? Maiale Dovina No no È qualcosa Più di maiale Enderman Se lo spawno probabilmente muoio io No L'ampe l'ha detto L'ampe l'ha detto L'ampe l'ha detto È bello che l'ha fatto Ok L'ampe l'ha detto L'ampe l'ha detto Magari muoio È morto da soli Dai ti regalo un fiore Ti ho regalato un fiore Ti ho regalato un fiore Oh Sto gioco è bancato Ti ho buttato un fiore nel cimitero Almeno Almeno Sono andato a farti visita dopo la tua morte Allora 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 Ho un dubbio Ho un Così la mia modellità Super Saiyan Sento un'aura malvagia avvicinarsi alla terra Goku e Goku maestra Piyan Ma non mi vedi più sono nascosto Ma se ti vedo C'hai Guarda cosa ho in testa No way bro Tieni la pergamena della verità No way bro Cos'hai? Cos'è un lupo? Oh muoio io muori tu No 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 Io muoio un cavo io muoio Si Aspetto il prossimo item Le faccio kamikaze non mi interessa Ah Ah E' lo scheletro Ma ti pare che muoio io Cosa mi serve questo? Cos'è? Addio Oh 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 No a me idiota A quello No a me idiota Io ti ho spawnato Sono tuo padre No a me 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 Questa è tutta una cosa E' niente E' niente E' niente E' niente Ma che chi Eh? Eh? Sei già uno in meno? A percentuali sei già uno in meno? Nooo che bianca Eh? Tu sei da solo Ovvio Dopo questa Mi butto io direttamente Dopo questa Vuoi vedere una cosa magica? Oh Oh Vuoi che mi fai una magia? Ti butti Se Se Faccio così Io faccio una magia per te Che mi butto What? Cosa? Dai Che item troppo? Che item troppo? Wow Wow Tu c'hai un uomo Tu c'hai Tu cosa hai? Tu cosa hai? Eci tu item Cosa mi guardi? Con quella faccia? Eci questo Senta Senta Che è successo? È un piazzo Chi vado? Vado più al centro Ehm Raga Oh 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 Cosa hai? No raga Look me Guardate me Guardate me Guardate me E io I E tu